Guadeloupe. Nous-mêmes, nous sommes des femmes, on doit se couvrir la tête. سلام لا فامي، نتمنى ان هذا الفيديو تكون كتلقاكم في احسن الاحوال، ومرحبا بكم في فيديو جديده من فيديوهات اكتشاف جزيره غوادلوب. والهضره هذه المره على سانطان. سانطان هي من بين اكثر الوجهات السياحيه في غوادلوب اللي عليهم الاقبال. الانطلاقه ديالنا في الاكتشاف ديال مدينه سانطان غادي تبدا من السويقه. واش كيعجبوك الناس هنا يدراوش حتى هما جونتي، كتوقف عند اي واحد تهضر معاه كيعطيك الوقت، ما عنده حتى شي مشكل. تسول اي واحد هنا تقول لها فاك واش على شي انفورماسيون ما يعزهاش فيك، ولا طلبتيهم عاوتاني باش تصور لهم لي برودوي ديالهم ولا شي حاجه كيعزوهاش فيك تما، ما كيقول لك حتى شي حاجه. خذ راحتك. شي حاجه مليحه الصراحه، الله عجبني، فكرني في دوك السويقه ديال المغرب. وهنا لقيت واحد السيده ظريفه اللي ما ترددتش باش انها تخلينا نصوروا لي البرودوي ديالها اللي كتبيع. المنتوجات المعروضه هي منتوجات 100% محليه. الاستفاده العطريه كتخليك تقول غير راك في المغرب. وديال الخرطال ديال الفول، الدواء ديال الخرطال ديال الزرع والقرعه والقزبر والسلاطه والقناريه، الدواء ديال القميله. هاد القراعي اللي كتشوفوا قدامكم فيهم اللي هما عباره عن مكونات مقادير كيستعملوهم في الصناعه ديال الحلويات، وكاين قراعي اللي كيحتوي على مشروبات كحوليه محليه الصنع. دابا نكملوا الجوله ديالنا في الشوارع ديال سانطان اللي بدينا بالمارشي. اول حاجه شتاو اثيرات لاطونسيون ديالي هي المارشي، فكرتنا بس دوك السويقات ديال المغرب. بالنسبه للناس اللي ما شافوش الفيديو الاولى، حنا رحنا في الجزيره ديال غوادلوب، واحد الجزيره فرنسيه في الكارائيب، جات شويه فوق فنزويلا. ما كرهتش نلقى دوك مالين الكوك، دوك اللي كيسربيوك الكوك فوق كيشدها هكا قدام، كيعطيها واحد الضربه الصاد كيطير ليها الراس، كيعطيك واحد لاباي كتخشيها في ديك الكوكا وراه ما تشرب. هذوك معلم الله راني كنقلب على الله نلقاهم. الصراحه هذا بلا زعما ديال الراحه والاستراحه. حتى الناس هنا ماشي ستريسي نهائيا. بونجور. لا فاميلا حنا واقيلا وصلنا لمالين الكوك، نمشيو نسولهم نشوفوا على الله. سالو، كنت باغي نبارطاج معكم داك المومو اللي كيطير راس الكوكو باش يعطيك من تشرب. مالوغوزمون للاسف الناس هنايا قليل اللي كيبغيو يتصور. نايس. مع الدوره كيبان لي عندهم ان فيلاج ارتيزانال، يعني قريه الصناعه التقليديه. ما يمكنش نعطيو هاد لا شونس هادي، حيتاش ان فيلاج ارتيزانال كيعني بنك المعلومات على الثقافه ديال المدينه. ندوزو دابا للفيلاج ارتيزانال ونتعرفوا شويه على الصناعه التقليديه ديال هاد البلاد. في الجوله ديالنا في الفيلاج ارتيزانال تلاقينا واحد السيده اللي ما تردداتش الثانيه باش انها تعرف وتشهر بالثقافه ديالها وكذلك بالمتجر ديالها. كوين غوز غادي تستقبلنا احسن استقبال. Mais bonjour, vous êtes au village artisanal de Sainte-Anne.
Ça a été créé depuis en 92-93. Je me prénomme Queen Rose. Mon mari s'appelle Rastoche. Nous avons créé ce village depuis le départ. Nous sommes les doyens aussi de ce village, toute une famille. Nous faisons l'artisanat, dont lui il a créé le précurseur de la calebasse. Et moi, je fais des créations de vêtements, on fait des bijoux. Et là, nous avons ce magasin-là. Ça fait très longtemps avec tous nos enfants. Et voilà, nous sommes ici, très contents de vous recevoir, afin de publier un peu notre magasin à travers ce que nous faisons. Nous entrons dans la boutique. Là, je crée des madrasses. Nous avons des madrasses, du tissu africain aussi. Nous créons aussi tous les t-shirts artisanaux. Donc, nous avons les créations. Toujours le madras que je produis. Les t-shirts que nous faisons nous-mêmes, nous impressions. Comme celui-là, vous voyez que tu m'as occupé, pas ni problème en Guadeloupe, tout en ayant des problèmes, quoi. Alors, nous entrons dans le havre de paix, dans la boutique. Et là, je vous présente les calebasses de Toche. Lui, c'est vraiment le précurseur de la calebasse. C'est lui qui a créé le premier à avoir mis la calebasse en valeur. Et je travaille également avec un artiste de Basse-Terre qui s'appelle Davy. Là, vous avez un moulin de Basse-Terre, vous avez un gars qui est sur un bateau. Et là, vous avez les différentes lampes qu'il crée, sans clous, sans vis, à Bajo. Il crée aussi des vêtements, des bijoux. Là, tout ça, ça représente le drapeau de la Guadeloupe parce que nous avons notre propre drapeau, la carte de la Guadeloupe. Nous avons nos huiles essentielles pour les massages, contrôlées par l'Institut Pasteur. Également, là, nous travaillons aussi avec des bijoux créés par Valérie Dubois, ainsi que tous ces colliers-là, c'est fait par Tos, c'est mon mari. Voilà. Et on va passer à un autre endroit. C'est comme je vous disais tout à l'heure, tous les t-shirts, tous les impressions, c'est nous-mêmes qui les faisons. Et là, vous avez le drapeau de la Guadeloupe. C'est un t-shirt qui est très, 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 très vendu parce que nous avons notre propre drapeau maintenant. Et là, je peux vous présenter ma sœur, ce mannequin, qui est très représentatif de nous-mêmes. Ensuite, comme moi, j'aime beaucoup le blanc. Depuis l'an 2000, je m'habille en blanc parce que je représente ce que je suis aussi, parce que je suis une femme Rastafari. Et les Rastafari, tu vois, on a notre écharpe, on a notre façon de vivre, on a nos prières, on a tout un rituel que nous faisons tous les jours, dans le respect de notre mari, de nos enfants. Là encore, j'ai toujours toutes les belles collections. Je travaille le lin, on travaille la broderie anglaise. Voilà, là, nous avons beaucoup de broderie anglaise. Moi, j'aime beaucoup le blanc. Le blanc représente la pureté. Et là, nous avons le mur de la conscience. Moi, j'appelle le mur de la conscience parce que nous avons eu beaucoup de blagues qui ont opté pour nous-mêmes. Et là, c'est Rose Island, ça c'est le logo de ma boutique. Vous avez Bob Marley, vous avez Haile Selassie, vous avez Polo Amitas, Bob Marley et différents. Et là, nous avons tous nos grands sportifs. Lilian Thuram, les différents. Et là, nous avons nos chaussures en cuir que Johan, présentées par Johan, parce que je travaille avec différents artistes. Tu vois? Et là, nous avons les marées-têtes que j'attache moi-même, les marées-têtes parce que nous-mêmes, nous sommes des femmes, on doit se couvrir la tête. Et puis, nous avons les paniers, les faits avec des fils, toujours dans l'artisanat, hein, toujours. Et bien, voilà notre parcours. Je suis heureuse, je suis contente, cette année se termine encore. Je veux dire, dans une belle finition, une belle beauté, parce que Dieu nous a permis quand même d'être encore en vie. Et là, on va attaquer une nouvelle année avec beaucoup d'énergie. Merci beaucoup. النزهة ديالنا في سانطان ما غاديش تكمل الا ما درناش زياره للشواطئ ديال المدينه. غادي نبداو بشاطئ دي قلبه ومن بعد غادي ندوزو للشاطئ دو سانطان.
الشاطئ الاول لاحظت فيه واحد شويه ديال الاهمال على مستوى النظافه. دابا لا فامي وصلنا للشاطئ اللي غيكون فيه السالطو. هنا فامي وصلنا لابلاج، بلاج واعره زوينه. هي راه ملي وصلتو انت في لابلاج، غير هو زعما وصلنا للبلاصه اللي نقدروا نرتاحوا فيها، لحقاش راه مفرقع ناطيه دينك منين اخي ديالي، فهمت كيفاش كتشوفها جزيره صغيره ولكن واخا هكاك اخويا العماره تبارك الله. هادو واحد اليومين اللي شفت واحد التحذير على دي بريداتور ماريتيم. لي بريداتور ماريتيم زعما بحال قلتي المفترسات البحريه، هي هذيك زعما راه. وهنا في سانطان يعني بان شي حاجه جو سي با واش شي قرش ولا شي بلان بحال هكا، وغالبا القرش هو اللي غادي يكون كيخلع. دابا مورا السالطو لا فامي بقاتنا نمشيو ناكلو شي حاجه بحال كيجوع، ومن تما غادي نشدو الرحله لبوانتا بيتر عاوتاني. اليوم غادي نمشيو شويه بكري حيت اليوم البوناني، دونك الطوبيسات يقدو يساليو شويه بكري. احنا وصلنا فين غنخصيو، رجعنا لداك قريه الصناع التقليديين، وصلت حتى البلاصه اللي باغي ناكل فيها. جات في الخرجه قلت هي هذيك قريبه نيت لاري ديال البيس، ما غادي ناكل ما غادي نركب نتحرك. وصلت لهنا لقيتها ساده، هكاز لا غادي نرجع حتى للسونتر فيل، دونك غادي نتسنى هنا البيس حتى البوانتا بيتر عاد نقص. والى هنا لا فامي لا فيديو ديالنا كتوصل للنهايه ديالها. نتمنى انها تكون لاقات الاعجاب ديالكم. خليونا في الكومونتير الاراء ديالكم، وموعدنا يتجدد مع فيديو جديد في الايام القادمه. Guadeloupe.